tooli peale võid istuda ja sa oled vanem mees, sa võid toolil istuda. Nojah, raamatu esitlus, see on selline suhteliselt mõttetu žanr, et see on tekkinud, ma ei tea millal, eelmise Eesti Vabariigi ajal sellist asja ei olnud, nõukogude ajal samuti mitte. Et eks selle taga on kirjanike selline edevus ja kadedus teiste loominguliste inimeste vastusest, et me kõik teame, mis asi on teatris esietendus, mis on filmi esilinastus, mis on mingi muusikateose esmaettekanne, isegi näituse avamine on ikkagi selline asi, kus me päriselt ka saame tarbida seda loomingut, eks ole. Nii nagu me näeme esietendusel lavastust ja esilinastusel filmi. Igal juhul mõte on selles, et inimesed kogunevad ja siis saavad tarbida seda esimest korda seda loomingulist teost. Et raamatu esitlusel see tähendaks seda, et me kõik hakkame siin üheskoos raamatut lugema, mida mitte kunagi ei tehta, see oleks nonsense. Et raamatu esitlusel äärmisel juhul saab raamatu osta, kas seda kodus loetakse ka, see pole üldse kindel. Nii et tegelikult on selline ei liha ega kala ja siis üritatakse seda tavaliselt täita sellega, et kutsutakse mõni sõber, kes puhub vilepilli või mängib kitarret, millel pole raamatu esitusega üldse mingit seost, miks me peame kuulama kellegi kontserti, mis asjasse puutub. Või siis istutakse, näete, siin on pannud ka 2 tooli, et istub siis kirjanik oma sõbraga ja räägivad raamatust, mida nemad kahekesi on lugenud ja kokku tulnud publik ei tea sest halli aimugi, millest jutt käib. Nii et seda me ka ei tee täna. Et ma mõtlesingi, et teeme selle asja hästi lihtsalt. Tõesti raamatu esitlusena. Siin ma võtangi raamatu enda kätte. Armsad kokku tulnud. Ma esitlen teile raamat. Ma esitlen teile võimalikke lugejaid. Saage tuttavad. Vaadake. Ja selline ta ongi. Paar sõna ma tutvustuseks võin ju öelda, et päris põrsast kotis ei ostaks. Et siin on siis 15 juttu, mis kõik on inspireeritud Kreutzwaldi ennemuisetest juttudest, mis on üks minu väga lemmikraamat alati olnud. Need muinasjutud on väga kummalised, väga hästi kirjutatud, toimub väga veidraid asju. Ja miks mitte siis teha neist nagu oma versioon, et minu jutud ei ole paroodiad, nad isegi ei ole tingimata, et see Kreutzwaldi jutt oleks kuidagi naljaks pööratud. Nad on lihtsalt nagu teise pilguga nähtud, teise autori poolt nähtud, eks ole, et kui me kujutame nagu kunstnikke, et siis kui lasta maalida mingit looduspilti või ka portreed erinevatel kunstnikel, siis tulemus on ju alati erinev, samamoodi siis nende tekstidega. Et mul endale koolis meeldis kohutavad kirjandid kirjutada, kui õpetaja andis mingi pealkirja või teema, mis oli enamasti selline hästi pateetiline või isegi imal. Ja siis oli tore nagu nuputada, et kuidas sellest nagu mööda hiilida, et jätta küll see pealkiri endiseks ja justkui kirjutada selle pealkirja järgi, aga ajada mingit hoopis oma asja selle kirjandiga. Nii et umbes samamoodi on siis nende Kreutzwaldi juttudega ka, et ma panin selle raamatu endale laua peale, aeg-ajalt sirvisin seda, valisin sealt mingi jutu välja, mis nagu rohkem inspireeris ja siis kirjutasin oma nägemuse sellest. Et loomulikult mitte kõigist, et Kreutzwaldi raamatus on neid jutte palju rohkem kui see minu raamatus. Aga ikkagi, 15 tükki päris palju. Ja nad ei ole jah, need tingimata nagu naljaks pööratud, ei ole ka tingimata tänapäeva toodud. Lihtsalt on antud nagu natuke teine nägemus, kui Kreutzwaldi lood on ju kõik alati sellised nagu kolmandas isikus, et mingi nii-öelda jutustaja, Kreutzwald jutustab meile seda lugu, siis siin paljud lood on nagu mina vormis kirjutatud, ehk siis mõni nende juttude tegelane nagu siis ise esitab oma versiooni sellest sündmusest. Et see juba annab mingi teise perspektiivi asjale. Ja päris alguse sai see sellest, et kunagi ammu, või mis ammu, aga ma arvan, see oli 6-7 aastat tagasi, kui Indrek Kargla koostas sellist ulmetekstide kogumikku ja tellis erinevatelt Eesti autoritelt just nimelt Kreutzwaldi juttude järgi mingi uue jutu ja mina valisin tookord jutu Puulased ja tohtlased.
puulane ja tohtlan ja minu jutt on siis puulased ja tohtlased ja kirjutasin sinna Hargla kogumikku. Ja tükiks ajaks see nii jäigi, et rohkem edasi neid ei kirjutanud, aga siis mõni aasta hiljem Looming tellis oma juubelinumbrisse ka mult ühe jutu. Ja millegipärast mul mõte läks jällegi Kreutzwaldi peale ja millegipärast jutu peale 7 rätsepat lähevad Türgi sõtta, millest sai siis jutt 7 rätsepat lähevad Loomingut ostma. Ja see siis ilmuski seal Loomingu juubelinumbris ja nüüd oli juba 2 juttu olemas. Ja nüüd ma küll mõtlesin, et kui ma olen 2 juttu kirjutanud Kreutzwaldi muinasjuttude ainetele, et siis võiks edasi panna. Et võiks ikka terve raamatu jagu neid jutte kokku saada. Ja vaat siis ma hakkasin juba teadlikult otsima ja valima nende hulgast, et millest siis võiks kirjutada. Vaat nii. Ja niimoodi see raamat siis nüüd valmis sai. Et ma ei läinud ka neid tekste kellelegi nagu sokutama kuskile kirjandusajakirja, et ma rahulikult lasin neil arvutis olla ja koguneda, et nad saaksid kõik korraga ilmuda, olla kõik nagu sellised uued jutud, mida keegi pole kuskilt Loomingust või Vikerkaarest varem lugenud. Ja nüüd õnnestuski seda nagu hoida seda nii-öelda saladust. Ja kõik korraga nagu siis korraga avalikkuse ette tuua, teie ette siis. Sellega ma arvan raamat esitletud. Aitäh sulle! Tänan, jah. Kui kellelgi on tahtmist küsimusi esitada, siis võib muidugi küsimusi esitada. Aga kui küsimusi on, siis ma ootan, et kui küsimusi ei ole, siis järgneb autogrammide andmine, õunte söömine, niisama siin ringi tuiata ja pilti teha ja kohvikus kohvijuua, kes tahab pitsi viina võtta, ma ei tea, kui siin müüakse. Nüüd mina ise kahjuks osaleda ei saa, ma pean minema koeraga jalutama ja õhtul on mul raadiosaade kell 7 otsani. Kahjuks ei saa jooma hakata teiega. Teine kord. Aitäh. Kas küsimus on? Ei ole? Aitäh. Väga hea, et ei ole. Mis teil ikka küsida on? Ega me kuldvillakas ei ole. Oota üks. Kuule. Jah, näe, ikka on. Vabandust. Jah. Et ma tõesti palun vabandust. No ma andestan sulle. Aga ikkagi see mütoloogia, kas sa ei saa kuidagi lahti sellest? Kas on nagu mingisugust võimalust, keegi sekkub ja ütleb, et kuule Kivirähk, et mine vasakule. See võimalus on alati olemas, kui riigikord muutub näiteks. Et mind kutsutakse Kultuuriministeeriumisse välja öeldakse, et kõik, teiega on kõik, teie ei kirjuta enam ridagi. Ja kui kirjutada ei avalda, aga ma loodan, et seda aega ei saabu siiski. Ei, no iga enam vist lahti ei saa, et vanus on juba selline, et nagu imelik oleks hakata õppima mingeid uusi trikke. Ja antud juhul muidugi Kreutzwaldi lood ise nagu tingisid selle, et paratamatult tulid sellised muinasjutulised tegelased ja muinasjutulised sündmused sinna sisse, et midagi ei ole parata, aga samas see meeldib mulle ka, et see minu arust väljendabki väga hästi sellist kirjaniku või loomingu vabadust, et sa ei pea nagu piirduma argimaailmaga, et keegi sõidab bussiga number 3 ja siis läheb kuskile rimipoodi ja et ühesõnaga kõik on siuke päris, et vabalt võib keegi ka lendu tõusta aeg-ajalt või sihaks muutuda või et miks mitte, et kirjanduses on kõik võimalik, et see mulle see meeldib, mulle meeldib ka teiste autorite raamatutest avastada selliseid müstilisi ja mütoloogilisi detaile, nii et ei, ma ei kavatse ennast muuta. Ei. Aitäh. Jah, palun. Vaata, olete tark inimene. Tänan, ka õige. Miks teised ei ütle? Kreisundil on jutte veel, et millal siis teine köide tuleb? Ei, vist teist ei tule. Eks ta ikkagi, ega kõik need tekstid ei inspireeri ka ja ei ole nagu vägisi mõtet nagu nüüd toota täpselt samasugust raamatut nagu Kreutzwaldil uut. Et see 15 on selline minu valik ja sellest peab teile piisama. Vaat nii. Noh, on veel küsimusi? Ei ole. Miks see must kass seal on, aga siin ei ole? Vaat, see on hea küsimus, jah. Sellega, selle jääb kohtusse. Kas see on Läti asi? Musta kassi saab, muide saab. See on see lätlaste filmikass, jah. Võib-olla see on sinna hüppanud lugema. See raamat on ka müügil siin, jah. Et selle võite eraldi osta, aga
aga sinna mina autogramme ei anna. No, ma arvan, et aitab ka, et kui kellelgi on mingid väga veel küsimusi, võib seda mul isiklikult kõrva sisse küsida ja eks ma siis vastan. Loe mõne juttu ette, no ei loe. Mul on praegu juba hääl ära. Loe sina, Tõnu. Audioraamat võib-olla tuleb, võib-olla ei tule, ma ei tea. Ei, Tõnuga ei loe siin midagi, ei ole see mingit lugemist. Lugeme igaüks kodus, lugemine on intiimne tegevus, see ei ole selline nagu mingi laulupidu. Et las ta jääb. Lastele loetakse ette, kui ma käin lastega kohtumas, siis ma olen alati oma jutt ette neile koolides ja lasteaedades, aga täiskasvanud inimene Eestis kirjaoskus nii kaua aega olnud, et ma saan aru, et venelastel on suur probleem, et filmidel tahetakse ära võtta dubleerimine, et siis ma lugesin, et Narvas enam kinno ei lähegi, kui ei tõlgita neid. Jah, et see on nagu kummaline, et keegi subtiitrid lugeda ei viitsi, aga eestlane suudab subtiitrid lugeda, suudab raamatuid lugeda. Me ei hakka ette lugema raamatuid siin, ei. Jah. Mis see järjekord, et need lood siin sellises järjekorras on, kas see on sul juhuslik või? No ta ei ole päris juhuslik, et ma ikkagi kuidagi ise panin järjekorda, aga ega ma ei oska seda põhjendada, miks üks tuleb peale teist, et see oli kuidagi seda kõhutunde järgi. Ja täna ta tuleb muidugi Peeter Lauritsat, vaat väga hea, et sa seda kaant näitasid mulle, et mul tuli meelde, et Peeter on teinud väga ilusa kaanekujunduse ja iga jutu juurde ka väga ilusa pildi joonistanud. Et aitäh, Peetrit siin ei ole kahjuks täna, aga tänu talle sinna, ma ei tea, kus ta on Kütiorus ja kus ta redutab praegu. Et minu arust see sobib väga hästi ja see kaanepilt juba selline, kuidas vanast kännust hakkab kasvama uusi võrseid, et eks see sümboliseeribki ka seda raamatu olemust, et kuidas Kreutzwaldi jutud, mis on ammu kirjutatud, annavad nagu ainest uuteks juttudeks ja see sümboliseerib ka kultuuri laiemalt, et uuemad tekstid, uuemad mõtted sünnivad ikka mingi vana pealt. Me seisame oma eelkäijate kukil, nagu ütles keegi, ma ei tea, mäleta kes, aga väga ilusti öeldud. Jah, hiiglaste õlgadel, just. Ma seisan Kreutzwaldi õlgadel. Väga tore. Et noh, jah, ma arvan, et aitab ka. Aitäh. Seda vana veel siis juurde teha, kui puudu jäi. Jah, võib. Seda autogrammi